I've got new table setting. Mam nowy stolik i krzesełka. Very heavy. Bardzo, bardzo ciężkie. Chairs are fold up. Krzesła się składa. I am going to restore this. Ja to będę odnawiać. Somebody was giving away and we took it. Ktoś nie chciał już więcej i my wzięłyśmy. So I will try to bleach near this table and see how I go. Puszka to plany. Zobaczymy. I have used bleach, scrubbed this, but on the one side there's still lots of stains. Looks like somebody was keeping pot plant. So now I am going to try to paint with the acrylic paint. Wyczyściłam to, wlałam bleach, wyskrabałam, ale te plamy zostały. Wygląda, że ktoś trzymał na tym doniczkę. To teraz mam tutaj białą farbę i będę próbować to malować, zamalowywać. Okay, this is what is waiting for me. So you will see the final product or maybe halfway. A to takie malowanie mnie czeka. Zobaczycie, jak to skończę albo w połowie. I am not going to bore you with this. I will just show you results. Nie będę was zanudzać, tylko wam pokażę, jak to będzie wyglądać na końcu. I am working, pracuję, i start improving. I will finish the other side and then I will do another coat. Skończę z drugiej strony, później znowu umaluję. Now I will sand a little bit. Teraz troszkę zetrę. And I will top it up again. This part over here. I trochę jeszcze podmaluję tą malutką część. This one, for some reason, I can't get this, those stains out. Nie mogę się ich pozbyć, tych plam. Ale jak coś wymyślę, jak nic nie wymyślę, to tak musi zostać. Slow work, but I will do it. I am not painting this every day. I'm just taking few minutes break from other things. And eventually it will be done. Pomału, pomału i zrobię. Robię to przez kilka dni, dochodzę do tego i się w końcu zrobi.
Nea, I'm going to send this on the side. Teraz papierem ściernym powycieram z boku and legs i nogi też. And if you're wondering why I am wearing sunglasses and face masks, this is very old and flaky and powdery. So I don't want to land up at the doctor's. Jak myślicie, dlaczego mam okulary i będę miała maskę, to wszystko jest metal i bardzo stare i bardzo się kruszy. So I'm going to work like that. I've got old paint. It was white, but now looks like it's off-white. I will do first coat, use it, and then on the top I will do the pure white. Tutaj mam starą, używaną farbę, która była biała, ale troszeczkę tak zrobiła się z żółta, ale ja ją zużyję jako podkładowa farba, a później umaluję ze dwa razy białą. Done for Nea. Na razie zrobione. Okej, Carmelo, I'm talking to myself. Kolor nie jest biały, jest taki troszkę kremowy, biały, ale nie jest biały, ale ja chcę, żeby był bielutki, to będę musiała chyba dokupić farbę. And I will leave this nail to dry. This is not finished yet. There's something else it's coming over here. To jeszcze nie jest skończone, bo tutaj będzie coś jeszcze robione. Okay, Nea, I am going to mix epoxy at resin. Teraz zmieszam resin. Teraz zmieszam specjalny płyn 2. I'm using a cracked cup. Używam pęknięty garnuszek. For this table I don't need much. I will try first up to the sticker. Zobaczymy. I think it's going to be too hot here on the sun. I should mix the, I mean move, because it's too sun. Do cienia przesunę. I've got 20 minutes to do that. Mam 20 minut, żeby to ładnie rozprowadzić. I jak tutaj piszę na tej butelce, to ja nie muszę dużo robić tutaj, samo się to rozprowadza, rozpływa. Tylko tym pociągnę. This is self-leveling, but I will use this spatula.
When I look from this side, it looks like level. Jak patrzę z tej strony, to wygląda jakby był dobry level. But those stains I could not get rid of with anything. Te plamy nie mogłam odczyścić. But don't worry, I've got something in my mind. Ja mam coś na mojej głowie i ja zrobię to. Looks nice. Have to stand in the shade, but sun is coming here to not to dry too fast. Muszę przesunąć do cienia więcej. When my daughter was in Positano, she bought for me small gifts, and I have found a paper which I am going to use to finish the table, to cover the stains. Jak moja córka była we Włoszech, w Positano, to mi kupiła jakieś prezenciki. I tutaj mam jeszcze papier, uprasuję go i zużyję na dekorację, żeby schować na tym stole plamy. I will probably cut out the Positano with this lemon. I will arrange something. Chyba wytnę tutaj tą nazwę Positano z cytryną. Coś wymyślę. Now I am going to iron this. Teraz idę to uprasować. And what do you think? My Positano table look like that. I co myślicie o tym, o mojej kreacji? My stolik z Positano wygląda tak. Teraz popatrzcie, jak wyglądał wcześniej, zanim go odremontowałam, odnowiłam. Now look before and after.